Ya, ndai hkyingden hta, ga chyawm mungga hpe kahti galai hti na hkyingden rai nga ai. Anhte a tsawra ai, kalang rai nga ai, shi Myi Hku Ji Nang hpe mungga lara de saw shaga dat nngai law. Chyeju kaba sai, dai ni anhte Karai Kasang hpe kahti galai hte nawku daw jau lu na matu, kahti galai nambat 13, Karai Kasang hpe tsam ai lam, Esaia laika daw kaba 55, daw kaji 1 na 12. Hpang gara hkrum ai ni yawng hte e, ntsin nga ai de sa marit, n hpraw n lu ai ni e sa marit, mari nna lusha mu, kaja wa sa marit, gumhpraw mung, manu jahku mung n hkrat ai sha, tsabyi jahku hte nga chyu hpe mari lu mu. Na la nna ngai hpang de sa marit, madat mara mung shing rai yang, nanhte a myit masin hkrung nga na ra ai. Ngai mung nanhte hte htani htana ga shaka jawng da nna, Dawi hta ring nga ai chyeju hpe nanhte hta shakrin da na nngai. Nang n chye ai amyu hpe nang shaga la nna, nang hpe n chye ai amyu mung na Karai Kasang Yehowa hte Israela a chyoi pra ai wa a majaw, nang hpang de gat bang wa na ra ai. Kaning rai nme law, shi gaw nang hpe shagrau shatsaw nga ai. Tara n lang ai wa gaw, shi a lam hpe n hkru ai wa gaw, shi a myit mang ai hku kau da nna, Yehowa hpang de kayin wa u ga, shing rai yang, shi gaw dai wa hpe matsan dum na ra ai. Anhte a Karai Kasang hpang de mung kayin wa u ga, shi gaw yubak hpe htum hkra raw dat kau ya na ra ai. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta seng nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hta, grau tsawra nga ai. Kaning rai nme law, marang hte aten gaw lamu ting na htum hkra nna, dai re ai hkra ai sha, n di gat ai wa hpe n di, magam galaw ai wa hpe shang hpa jaw lu hkra, aga hkyen kahti hte, nsun hte hkungkut shakut nna, asi si shangun ai zawn, Nye a n-gup kaw na pru ai mungga mung, dai hte maren tai na ra ai. Dai gaw ngai hpang de kaman nhtang wa na n rai, ngai ra ai hku shadik ya na ra ai, ngai shangun ai amu hta pawng wa na ra ai. Nanhte gaw wora let n wa nna, ngwipyaw ai hte woi wa ai hku na n rai, bum ni hte hkawm ni, nanhte a man e hkawn woi ai nsen hte ru nna, nam ni na hpun ni yawng ga hkawk lu na ra ai. Mungga hpe kahti galai woi hti lai wa sai, shi Myi Hku Ji Nang hpe kahti wa sai. Ya ndai hkying ten hta mung seng hkrum hte nawku shakawn na hkying ten rai nga ai. sai. Ndai hkying ten hta anhte yawng a matu hkum tsup ai na akyu hpyi la na hkying ten rai nga ai. Hkum tsup akyu hpyi hpe anhte a hpungtau nu na Lahpai Hka Tawn na akyu hpyi ya na hpe hkungga na ma ai. Anhte ma langai hte sha hpyi la ga. Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Tu matu hkrung mahkrung, du maru, mabum pang ai hka shi, hka nu yawng hpe hpan da ai Sa Madu, Yehowa Karai Kasang e, Wa mying masang prat mi hte prat mi hte prat ang u ga. Wa Karai Kasang e, anhte mana htat la nsin hta mung pyaw hkam masha, kabu gara hte yu dat nna, dai ni nang Wa chyeju jan nhtoi nnan, nang Wa ban sa ai laban shani hta anhte nang Wa hpe tsawra ai, nang Wa hpe kamsham ai kashu kasha ni, dai nawku htingnu gaw, nawku dingdung na matu du sa wa nga ga ai, du sa zawn, garai n lu du ai myit ntsa, lam hkan naw rai nga, nta hkan naw rai nga ai, ya su mi n lu ai ni, bungli hkan e nga nga ai ni, gara kaw du nga timung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn, kyu hpyi myit dum na chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, lam hkan naw nga nga ai ni ntsa mung, pyaw sha du sa wa lu na chyeju nang Wa jaw ya rit. Mana ja ja, ndai kaw kyu hpyi ai Wa Karai Kasang e, anhte bat mi du tinang ra ai magam bungli ni hpe shachyen shaja la ngut nna, dai ni nang Wa man e hkrum zup du lu nga ga ai majaw, chyeju kaba la ai. Wa Karai Kasang e, anhte ra rawng gawng kya ai yubak mara shawng nnan hpyi nem tawng ban ai. Wa Karai Kasang, n ra ai hku asak hkrung lai wa ai ni, Wa Karai Kasang, ra ai hku n hkan ai, Chyum laika n hti ai, nawku jawng n kam sa ai, matsing na hpe matsing, matsing na hpe prat tup matsing taw ai ni, masha hpe e n kaja hku mu ai, ndai yubak mara ni, tsun shut shaga shut ai yubak mara ni mahkra, Wa Karai Kasang man e hpyi nem tawng ban ai, shana hpyi ai nsen hpe nang Wa hkap la, shaman matsan dum la rit, ya yang chyim kaw hkrum na, tsi rum hkan rawng nga, hkyut htawng rawng nga, gai tawng gai tam, matsan mayan, shakrai n mai, lu na shan na, bung na hkawn na n lu, shamyit shambi na dum nta n lu ni mahkra ntsa, myit n hkam n ja ai ni, hkumhkrang hkam n ja ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na simsa mabyaw kabu gara chyeju nang Wa jaw ya rit, ngu na ja ja kyu hpyi nga ai law, Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga na, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkristan simsa nawku hpung hta shanu nga kun hku chyu shagu a ntsa, ngwipyaw hkam kaja kabu gara shaman chyeju jaw ya rit, kanu kawa ni yawng a ntsa rai timung, kashu kasha ni hpe atsawm sha woi awn tsun dum lu na chyeju jaw ya rit, ma ni mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai kashu kasha ni, kanu kawa hpe tsawra chye ai, anhte kanu kawa ni gaw kasha ni hpe tinang sha na pyi n sha hkra rai nna, kasha ni hpe sha nambat langai tawn nna jaw sha, bawng ka wa nna, kaba wa ai ten hta kanu kawa hpe myit n dum ai ni nga ai, zawn ndai kashu kasha ni gaw n nga u ga, kanu kawa hpe grau nna, grau nna hkrit hkungga tsawra ai myit masin jaw bang ya rit nga, kun hku shagu a ntsa, Karai Kasang kaw na hkam ja chyeju, ngwipyaw ai chyeju nang Wa jaw ya rit, ndai KCPC nawku hpung shagu hta, dai hta n-ga nna, Karai Kasang a lahpa galai na rai nga ai Chyum jawng ma ni a matu maw jau a akyu hpyi mayu ai. Nawng Nang Chyum Jawng, Htensin Chyum Jawng, Hkut Hkai Chyum Jawng, Waimaw Chyum Jawng, JBU Chyum Jawng ma ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang e, ndai ma ni, ndai hkam la nga ai jawng ma ni, grau nna Karai Kasang nhtoi htoi lu ai Karai Kasang a mungga hpe grau nna majeng sinhka kaba wa na, tsu htawn tsun lu ai jawng ma ni she rai u ga, Karai Kasang Wa nang chyeju jaw ya rit, sharin achyin ya nga ai sara ni a ntsa rai timung, tsawra myit masin hte grau nna Karai Kasang a Chyum laika hpe sharin achyin ya lu na, n-gun atsam nyan hpaji myit chyen machyang, grau ai grau ai chyeju nang Wa jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, kaman lila lung kau n re sha, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grau Karai Kasang a nhtoi htoi lu ai chyeju she nang Wa jaw ya rit, ngu na, ndai ma ni a ntsa, jawng ma ni a ntsa, maja a wa akyu hpyi nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, Japan mungdan a ntsa anhte shanu nga lu ga ai majaw mung chyeju kaba da ai, wa Karai Kasang e, ndai Japan myu sha ni yawng mung, wenyi hta su hprang wa ai ni rai mu ga, Karai Kasang wa nang chyeju jaw ya rit, ngu na ndai Japan mung masha ni a ntsa mung anhte aja wa kyu hpyi nga ga ai re. Moi anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni Nantu kaw nna atsawm sha tsawra myit kaba de woi awn tsun lum nga lai wa sai, Sara Maku Htanu, Sense, dum nta masha ni a ntsa rai timung, nang wa chyeju jaw ya rit. Sara gara kaw du nga rai timung, pyaw ai rai tim, n pyaw rai tim, tinang nga ai shara kaw, tinang galaw nga ai magam bungli hta e, grau nna Karai Kasang kaw na n-gun atsam nyan hpaji majing chyang hte, wenyi makam masham hkam ja chyeju, hkumhkrang hkam ja chyeju, nang wa jaw ya, dum nta masha ni yawng a ntsa mung kabu gara ai chyeju jaw ya rit. Karai Kasang hpe grau nna manoi manat wa lu na chyeju nang wa jaw ya rit. Nna sara anhte hpe ya yang tsawra myit hte woi awn tsun lum nga ai, sara Oyan Nawng Tu Sense, dum nta masha, kanu kawa, kani katsa ni, nuirum ningtau abu ni yawng a ntsa mung Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hte grau nna n-jen ja ja magrau grang ai hte, ndai Japan mungdan hta sasana machyen chye lu ai chyeju she nang wa jaw ya rit, Wa Karai Kasang e. Hkam ja ai chyeju, kanu kawa ni yawng a ntsa kabu gara chyeju jaw ya rit. Dai hta n-ga na, Sara Hasegawa, Sara Tamiko, Sarama Tamiko, dai hta n-ga na anhte Sara kaba Dr. Maren Sing Gawng, dum nta masha ni yawng Karai Kasang a magam gun nga ni re, Karai Kasang Wa e, dai hta mung nang Wa chyeju lawm ya rit nna, ya yang anhte hpe woi awn nga ai, Sara Reverend Hkang Da Brang Ja, Sarama Hkya Hkara, Sarama Daw Ni Ni Myin, na hpung shagu na Sara Reverend Doctor Latsup Tau Agyung, na Reverend Nja Awng, ndai sara ni gaw, sara sarama ni gaw, Karai Kasang a magam hta grau nna, grau nna shakut shaja lu ai chyeju, atsam, chyoi pra ai wenyi hte grau nna, hpung hta galu kaba wa lu na chyeju, hpung masha ni hpe woi awn tsun lum lu ai chyeju, prat dingsa, Karai Kasang a magam hta mangan nga nna gun hpai lu ai sara sarama ni she byin tai lu mu ga, yawng gun hku shagu a ntsa, ngwipyaw hkam kaja ai hte awng dang lu ai chyeju nang Wa jaw ya rit, Wa Karai Kasang e. Dai hta n-ga na, anhte hpungtau marai manga a ntsa rai timung, ra rawng dawm kya ai law law re ai, dai anhte hpungtau marai manga a ntsa rai timung, Karai Kasang a lakung lakap tai lu ai majaw mung chyeju kaba la ai, Wa Karai Kasang e, grau nna grau nna shakut lu na atsam marai she nang Wa jaw ya rit, gun hku dum nta masha mahkra a ntsa mung nang Wa ngwipyaw hkam ja chyeju jaw ya rit, ngu na Madu kaw aja wa kyu hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai hta nna anhte numhpung ni, lahpung ni ngu nna hpaw da lu ga ai majaw mung chyeju kaba ai, numhpung ni mung grau nna grau nna law htang wa lu na, numhpung de grau nna shakut lu na, sa lu na, sa mayu ai myit masin nang Wa jaw ya rit. Anhte nu num ni mung gun hku hta grau nna shakut lu ai chyeju jaw ya rit. Shada da manaw manang shada yak hkak ai lam yawng num a ntsa shada da kyu hpyi karum hkat lu na chyeju anhte nu num ni ntsa jaw ya rit. Gun hku hta grau nna woi awn lum lu na chyeju nang Wa jaw ya rit. Ai na, wa la ni, lahpung de man aten ahkying du re shaloi, galoi mung sa lu na chyeju, tinang gaw gun hku a baw rai sai re majaw gaw, Karai Kasang Wa e, Karai Kasang tsun da ai, ndai lahpung de sa lu na chyeju mung nang Wa, wa la ni a myit masin hpe nang Wa jaw ya rit, Karai Kasang Wa e. Anhte Karai Kasang ra ai hku asak hkrung hkawm sa lu na chyeju she nang Wa jaw ya rit ngu na, matut nna akyu hpyi nga ga ai law. Jinghpaw mungdaw a ntsa mung aja wa akyu hpyi mayu nga ga ai. Anhte Jinghpaw mungdaw a ntsa, anhte anhte Jinghpaw mungdan ngwi pyaw wa lu na chyeju, tsawm htap ai mungdan, man rap ra ai mungdan tai wa lu ga, ngu na ja ja hpyi hpyi nga ga ai. Anhte mungdan, mungdaw hta ya, hpaji sharin nga ai jahkrai ma ni, jawng ma ni, grai law nga ai re. Anhte Wunpawng myu sha ni hpaji chye ai masha law law ra nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, Karai Kasang e, ndai ma ni hpe, ndai ya sharin nga ai ma ni hpe atsam marai n-gun, nyan hpaji myit chye machyang jaw bang ya rit, ya hkak dik ai kaw na sharin nga ai ma ni rai nga ma ai, Wa Karai Kasang e. Anhte shinggyim masha ni re ai majaw gaw, myi ru myi tsang ai lam law law nga ai, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hte sha anhte mai byin nga ga ai re. Hpilipi laika, shagun dat ai laika kaw, daw kaba 5, daw kaji 6 kaw na 7, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nang yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwi pyaw ai gaw nanhte a myit hta, myit hte myit masin hpe, nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai, nga na mungga hta amyu hkumhkra tsun da ai, n-gun jaw ai aga ni yaw jaw da ai rai timung, anhte shinggyim masha ni re ai majaw gaw, myi ru myi tsang ai lam law la ai, ndai anhte Wunpawng myu sha ni ya hpaji sharin nga ai ni hta, grau nna, grau nna, Karai Kasang kaw na grau kaja ai hku she nang wa lajang ya na re ai hpe kam ai. Anhte Wunpawng myu sha ni, goi lu sai ni gaw yawng maigan de pru ma nna nga mai ni gaw, tinang Jinghpaw mungdaw de naw nga taw nga ai ni gaw, n chye n chyang rai na nga taw, rai timung, Karai Kasang kaw na hpaji nyan jaw ya majaw mung, chyeju kaba ai, ya matut na sharin nga ma ni yawng a ntsa grau nna, grau nna, magrau grang ai chyeju she nang wa jaw ya rit, ngu nna, Madu wa ja wa akyu hpyi nga ga ai law, Wa Karai Kasang e, ndai KCPC kaw na ramma ni ntsa mung, ja wa akyu hpyi mayu ai, tinang ra ai hku n rai, Karai Kasang ra ai hku na hkawm sa lu mu ga, ndai ramma ni ntsa mung nang wa lam madun ya rit. Shan tinang ra ai hku n hkawm ai sha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, ndai ramma ni ntsa mung ja wa akyu hpyi nga ai, jawng lung ai ni nga ai, jawng lung hpaji sharin let, magam bungli ni hpe shakut nga ma ni nga ai, ndai ramma ni ntsa mung, Karai Kasang grau nna lam madun la ya rit, kaja ai hku na, grau ai hku na, nang wa lam madun la ya rit ngu nna, ja ja, ndai ramma ni matu akyu hpyi ai, Sunday school ma ni a ntsa rai timung, ndai Sunday school ma ni mung, ni hte ni, grau na kaba wa zawn, sharin ya nga ai, Karai Kasang mungga hpe sharin ya nga ai, sara sarama ni a ntsa, Karai Kasang kaw na grau na myit galu kaba ai hte, tsawra myit masin de sharin achyin ya lu ai chyeju mung jaw ya rit, hkam la nga ai ma ni yawng a ntsa, langai hkrai a ntsa, wa lata hta hkunggang kaba wa ai, shayi shadang sha ni byin tai wa lu u ga, rai nna, Karai Kasang nhtoi htoi lu ai kashu kasha ni, Wunpawng myu sha ni aga aga hpe chye nna mungga hta grau nna hpung hpan wa mu ga, ma ndai Sunday school ma ni ntsa mung ja wa akyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, nawku jawng hta lam amyu myu hku nna shang lawm nga ai ma ni, nampan mawn ai nawku jawng kaw ra ai mara mara hpe galaw nga ai, hkying aten jaw na galaw nga ai ni yawng a ntsa, shinggyim masha ni mu tim Karai Kasang mahkra mu ya chye ai Madu re, Wa Karai Kasang e, shadu kachyawng jaw ai ni, lam amyu myu hku shang lawm nga ai ni yawng a ntsa, madung sumpyi hte mahkawn shakawn ai hte mahkra, Karai Kasang hpe grau nna grau nna chyeju shakawn lu na, Karai Kasang kaw na simsa ai chyeju jaw ya rit, ngu nna Madu kaw ja wa akyu hpyi nga ai law, Wa Karai Kasang e, anhte Wunpawng myu sha ni, maigan shagu hta du nga ai re, maigan de shadu du nga ai ten hta rai timung, maigan lai n lang ai sha, tinang Wunpawng htunghking hpe galoi mung n malap ai sha, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna, hkawm sa lu na chyeju she jaw ya rit, ngu nna Madu kaw ja wa akyu hpyi nga re, Wa Karai Kasang e, ya rai nna, CC hkam la nga ai ni, a matu mung hkyu hpyi mayu nga ga ai. Jan Maji Madoi, Aunty Ann, Aunty Nede Gam, Shi Nang Zing Doi Ra, Jan Nang Chwi U, Na Toshe Hong Kong, Jan Udi Lu Tawng, Shadang Bungaw Zau Tawng, Zau Ze Dau, Ma Kasha Tang Bau Nang Seng Mai, Ma Kasha Rang Nrang Zau Hkawng, Salang U Ting Awng, Maran Zau La, Reverend M Awng Gam, Doctor Maran, Reverend Doctor Zaboi Jum, Sarama Sumnut Htoi Bu, Duwa Maran Zau Ap hte kaga hpunau ni yawng a ntsa ya nkau mi mai sai wa sai, nkau mi tsi naw tsi nga re, Wa Karai Kasang e, mai sai lu na hkawhkam mung nang wa jaw ya madu re, sha nga ai tsi ni, lusha mahkra hta Wa a chyeju hte lusha nna, mai sai wa nna Wa a sakse hkam lu ai. Myu sha ni yawng a ntsa, nang Wa chyeju jaw ya rit. Ndai tsi tsi hkam la nga ai hkying ten hta myit kaji karen ai hkrum ai re ai Wa Karai Kasang e, rai timung, Karai Kasang kaw na grau na grau na n-gun atsam la nna, grau na shakut shaja hkam ja wa na chyeju, nang Wa kaw na jaw ya rit, ngu nna Madu kaw aja wa kyu hpyi nga ga ai. Hkumgawng li nga ai ni, Jan Makawng Nang Htoi, Jan Nang Maw Yung Yung, Jan Su Htoi, San Ja, Nang Jan Nang, Nang Maw Hkam hte nu num ni yawng ma hpe atsawm sha shangai chyinghkai la lu na, kanu num ni ntsa n-gun atsam jaw ya rit. Hkawm ai sa ai lusha ai hta sadi sahka let, galaw sa wa lu na, hkawm sa lu na chyeju nang Wa jaw ya rit. Karai Kasang hte rau galoi mung nga lu na chyeju nang Wa jaw ya rit, ngu nna, shangai ngut sai ma ni, ma kanu ni mung, ma hpe atsawm sha gawn lajang lu na n-gun atsam nang Wa jaw ya rit, ngu nna Madu kaw aja wa kyu hpyi nga ga ai, Wa Karai Kasang e, hta hta. Wiza garai n lu ai ni a matu mung, anhte kyu hpyi nga ga ai re, Wa Karai Kasang e, wiza lu na matu mung, Karai Kasang jaw ya lu ai Madu re, Karai Kasang Wa e, ndai wiza hpe jaw na matu, la wa ka ni a ntsa rai tim, tsawra myit masin jaw bang ya rit. Anhte Wunpawng myu sha ni, shapan ga ning rai na, nga lu na hkawhkam mung nang Wa jaw ya re majaw, ya garai n lu ni mung lu na re hpe, myit galu let la nga nna, lu la na ahkying aten hta chyeju shakawn na n-gup n-gau nang Wa jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte Japan mungdan kaw ning rai nna, anhte yawng Wunpawng myu sha ni shanu nna, yi sun hkaw na shatai nna, ndai kaw e tam lu tam sha rai nna, tinang a hpung Jinghpaw mung hkan na hpung shagu hta ra nga ai, yak hkak nga ai ni lam shagu hta, kanu kawa makyin jahku yawng hpe karum shingtau lu ai majaw mung, ndai chyeju kaba la ai Wa Karai Kasang a chyeju san san hte, anhte ning rai na hkawm sa lu ga ai majaw, chyeju kaba la ai Wa Karai Kasang e, ndai Japan mungdan na ntsa grau na grau na, Wa kaw na chyeju hte grau na hpring tsup wa mungdan rai u ga law, Wa Karai Kasang e, Karai Kasang hpe mung chye ai mungdan rai wa u ga law, kyu hpyi nga ga ai re, Wa Karai Kasang e. Dai ni na mungga htawn tsun na Sarama a n-gup n-gau hpe nang Wa wenyi makam masham hte jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, tingnyang de ang nga langai hkrai a ntsa mung ngwipyaw hkam ja hte, Karai Kasang a magam hta grau nna shang lawm lu ai chyeju langai hkrai a ntsa, Karai Kasang kaw na chyeju jaw ya rit. Dai na htawn tsun na mungga a ntsa, nang Wa chyeju hte htawn tsun lu na chyeju, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni madat mara hkam la nna, sa wa ai hte n bung ai sha, bai wa ai shaloi, ndai mungga hpe tsawm sha matsing sumhting la nna, wa ai numsha ni hte byin tai lu u ga law, Wa Karai Kasang e, Wa chyeju shakawn na lam hkrai re, chyeju dum na lam hkrai re, tsun n ma, shakawn n ma, Karai Kasang Wa e, kaw ni na, kaw nna gaw, tinang magam hta bai shakut shajat sa wa na ni rai nga ga ai re majaw, langai hkrai a myit masin hpe Karai Kasang kaw na hkam ja ai chyeju, kabu gara ai chyeju, myit simsa ai chyeju, jaw ya rit, apawt angun n nga ai sha, grau nna Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, yak ai rai tim, yak hkak ai rai tim, kabu gara rai timung, Karai Kasang hpe grau nna chyeju shakawn lu na, Karai Kasang hte htinglu htinglai galaw lu na chyeju, Karai Kasang ra ai hku na hkawm sa lu na chyeju, nang Wa jaw ya rit ngu na, hpyi na, grai law ai, n hkum n tsup ai rai tim, jahkum tsup ya lu ai, shagying shadan ya lu ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu mying sang hta akyu ara hpyi, chyeju shakawn ga ai, tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Karai Kasang e. Amen. Hkum tsup akyu hpyi woi la ya ai, hpungtau Lahpai Hka Tawng hpe chyeju kaba sai. Ya ndai hkying ten hta, anhte a tsawra ai hpunau ramma ni hku na group song hte chyeju shakawn na hkying ten rai nga ai. Ramma ni hpe tsawra hkungga hte shakawn ya ai law. Group song hte chyeju shakawn ya ai ramma yawng hkra hpe sai. Ya ndai hkying ten hta anhte dai ni hkam la na Karai Kasang a chyum mungga hpe jawm hti ga. Chyum laika ngai program wa lawm ai hte maren, Chyeju kaba sai. Ya ndai hkying ten hta gaw anhte praise song hte Karai Kasang hpe chyeju shakawn na hkying ten rai nga ai. Byin a amying ni hpe hkungga lara ra let shaga dat nngai law. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte kalang mi bai, bat YouTube yawng hkra matu de san ai n-gang ni hpe galaw gun hpe let, dan rai Karai Kasang hpe bai shakawn na hkaw hkang e jaw yang jaw, Karai Kasang hpe yawng hkra yawng a gumhkau hte chyeju shakawn ga law. Nanhte kalang mi bai, Hosana nga mahkawn hpe rau bai tsawm sagawn ga. Anhte hpe yubak a myit si yawng na hkye la ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte yawng hkra chyeju dum ai myit masin hte kabu gara ai jaw shangun nga ga. Dai ni na mungga de shang wa na matu, anhte myit masin de hkyen lajang na matu, I Will Give You My Heart ngu ai mahkawn hte Karai Kasang hpe hkrang mi bai, nawku daw jau ga. Shang la mat ai yawng a ntsa e Karai Kasang shaman chyeju jaw ga. Karai Kasang hte woi wan ya ai, chyeju kaba sai. Ya ndai hkying ten hta, htamshi hkungga lu amnawng na hkying ten rai nga ai, htamshi hkungga lu hpe anhte a tsawra ai kanu kana sarama Dum Ya Hkara hpe hkungga la ra let sung shaga dat ai law. Anhte hkyi hpyi ga. Chyoi pra san seng htum ai atsawm Madu Karai Kasang wa e, dai ni Madu hku rawt wa ai chyoi pra ban sa laban nhtoi shani hta e, Madu a tsawra ai kashu kasha ni, Madu a man de e nawku daw jau jahtrang lu ga ai majaw, wa hpe shakawn ga ai, n ging n dan ga ai, n hkum tsup ga ai, yubak mara hte hpring chyawm ai ni anhte rai nga ga ai. Madu wa nang anhte hpe ahkaw ahkang chyeju jaw ya marang e, anhte Madu a man de jahtrang lu ga ai, chyeju dum ga ai law. Ndai hkying ten hta e, dai ni anhte gun sa ai, htam shi hkungga hpe e Madu a man de anhte nawng jau nga ga ai. Wa Karai Kasang e, Madu a sutgan rai nga ai, Madu hte seng ai sutgan, ja gumhpraw adu rai nga ai hte maren, dai ni Madu a man de anhte la sa nga ga ai law. Ndai ja gumhpraw adu hpe wa nang hkap la na shaman ya rit. Hpung masha kaji kaba langai hkrai gaw, Wa Karai Kasang e, Madu a mungga matsun marai nga ai hte maren, htam shi hta na htam mi gaw, nye a sut dik hta mahkawng da mu, nga na, mungga hpe e hkan nang hkan sa let e, tatut galaw gun hpai lu ai langai hkrai wa nang shabyin shatai ya nga rit. Jaw bang ya ai nga ai ni langai hkrai a ntsa timung, yawm mat ai n re sha grau grau ai chyeju wa nang jaw bang ya rit. N dum hpang shi ni langai hkrai a ntsa timung, du na ahkying aten hta e, htam shi hkungga gaw Madu wa hte seng ai hkungga re ngu hpe e, myit dum nna jaw bang ya lu na ahkaw ahkang chyeju bang da ya nga rit. Wa Karai Kasang e, anhte a dai ni ja gumhpraw adu sha n rai, anhte a myit masin hkungga, anhte a ahkying aten, lam shagu hpe e, Madu wa hpe nawng jau ni langai hkrai wa nang shabyin shatai ya nga rit. Htam shi hkungga hte nawng sha, dai ni na, anhte langai hkrai a myit masin grau lang mahkra hpe mung, Madu wa ta hta anhte hkyi hpyi ap ga ai hkap la shaman ya rit. Tsaw htum ai atsawm Madu Karai Kasang hte wa e. Amen. Htam shi hkungga lu a nawng ya ai, Sarama hpe grai chyeju kaba sai. Matut na dai ni anhte Karai Kasang a mungga tam yang mu na ngu ai ga baw hte, anhte a kanu kana, Sarama Dinghpya Hpa Ra hku nna mungga hpe jawm majan na hkying rai nga ai. Sarama Dinghpya Hpa Ra hpe hkungga na ga hpe saw shaga dat nngai law. Tsawra hkungga ai, nu wa hpung sha ni yawng, ngwi pyaw simsa ai, a mada chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu shawng nna shakawn dat ai hte re. Dai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hte e, nawku daw jau ai hte e, ahkying aten jaw na hkrum sa ai nu wa hpung sha ni yawng hkra, nkau mi gaw n ngwi n pyaw ai i, ya kasi kahtet a majaw hku n ngwi n pyaw ni law law rai nga ai rai timung, Karai Kasang